Yes, mjambo ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya asubuhi ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa mbele ya mikrofoni yetu ya siku ya leo pamoja nanyi katika asubuhi hii. Ni wenu Kolomboka ambaye kabisa nimeendelea kukupatia moja kwa moja habari zetu za siku ya leo, kama vile tulivyowaambia na kuwaahidi ya kwamba tutakuwa tumewapa kila leo asubuhi, midi, magharibi, tuwape habari jinsi zilivyo, na ni vile vile kabisa tumeendelea, isipokuwa tu kuna maoftakle, mambo ya kujiingiza, yaani kuna mambo ya kujiingiza kama vile moto inaweza kuwa imekata ama megabyte imekuwa ndogo ama kunakuwa ingine oftak inatuma tusiwapatie kama inavyofaa, lakini kwa hivi kwanza tunaendelea kuwapatia mambo. Tunaanzia huku ngambo ya Johannesburg, Afrique du Sud, ambapo wa immigrant wa refugee wanakuwa wengi sana, wakitembea kabisa kwa kutafuta kama wanaweza kufika hata Malawi, ili kwamba wapate kuepukana na mambo ambayo imekuwa katika nchi hii ya Afrika ya Kusini, ambayo imetesa watu wa Afrika wote. Yaani imekuwa kitu kikubwa zaidi sana, ambapo wa Sud African, Bazulu, Bakoi banaendelea kukimbizana na ba étranger mu nchi yao na kuwapiga kabisa. Hata kuna wakongomani ambao wamepigwa na kulumizwa kabisa katika nchi ya Afrika ya Kusini. Katika nchi ya Afrika ya Kusini kabisa, inaonekana kama ni matatizo makubwa kwa wakaaji wote ambao walikuwa wakitembelea mji huu, na tumeuliza hata watu mbalimbali ambao wanakuwa huko Afrika ya Kusini, wanasema ya kwamba kabisa aeroporo ya Afrique du Sud imekauka, hakuna hata watu. Kama vile mlikuwa mnajua, Afrique du Sud ni mahali ambapo kulikuwa kumetembelewa sana, yaani aeroporo yao ilikuwa na watu wengi, lakini kufuatana na manifestation ya hawa wa Zulu ambao wamekuwa hapa Afrique du Sud ya kukimbiza immigrant ama kukimbiza watu wa wageni ambao wanakuwa ndani ya nchi yao, na hapa kabisa aeroporo yote, watu wengine maiti zingine zinaanza kuogopa kuingia katika nchi ya Afrika ya Kusini kabisa. Na hapa hatujajua kabisa maleta zingine zitaendelea kujikamata, kujikomporte namuna gani ya hapa kabisa. Hii ni kitu moja yenye inaleta changamoto katika hali ya maisha ingine ya kawaida. Ni kitu gani kinatuma ba Sud African banaanza kushimama na kushimamia wakaaji wenzao wa Kiafrika ambao wanakuwa kwao? Kwa kweli kama vile mikataba ya mipaka inakuwa katika Afrika, inasemekana kama kila Africain anaweza kuishi ama kukaa mali anapokuwa na kufuatana na kauli ama hali ya pale kwenye iko. Donc anapasha fata katiba ya pale kwenye iko na kuendelea kuishi na watu na amani mali ambapo anapokuwa. Na watu wengi walienda Afrique du Sud kusema ya kwamba wamoja walienda kama wa refugee, kusema ya kwamba pale ni njia ya kuenda katika manchi zingine za kizungu huku Ulaya wapi, na kuna wengine walienda kutumika Afrique du Sud, na walifika huku walijifunza kazi na kujifanyia kazi zao. Alafu wale wa Sud African wao ni watu ambao hawapendi kuiga, amapendi kuiga na hawapendi kujifunza mambo ya pembeni, wanapenda wabaki tu na wao wenyewe.
Alafu ukikutana wakongomani wengi walikuwa wanafanya vitu vya saloni na wanatengeneza kila kitu chote, wanajenga hata manyumba Afrique du Sud, na hizo nyumba zote zimenyanganywa kabisa. Na hapa hatujajua gouvernement congolais itafanya nini na tutaangalia gisi gani vitakuwa na huyu chef de l'etat wa Joao Lourenço, yetu itakuwa namna gani, na hapa amefika hata Ufaransa, tuangalie vitakuwa namna gani. Inawezekana Macron anaenda kumkokota masikio, lakini mara mingi sizo yake kuamini sana mambo ya Macron, sababu president wa Afrique du Sud deja iko France kwa ajili ya mambo haya ya usalama wa watu wa kawaida wa nje ndani ya nchi yake. Na hawa Wazulu wanakuwa na wivu sana, wanakuwa na wivu sana, lakini inaonekana kabisa kama wanakosa adabu kwa nchi zingine zote. Labda mimi ningelikuwa president wa Congo, ningeambia ba Sud Afrique barudie kwao. Ningelikuwa wa Uganda, ningekuwa wa Kenya, Tanzania na mahali pengine pote, nilipasha kuambia kwamba murudie kwenu, sababu mumekataa wengine watu. Sasa na nyinyi hamna droit ya kuishi fasi ingine, sababu mumekataa kuishi na wengine watu. Sababu ya kwanza wametia mbele, wanasema ya kwamba ekonomi yao ilishuka sababu ya watu ambao walikuja kufanya makazi na wakawazidia kufanya makazi. Yani iko sasa ya wivu ambayo imeingia ndani yao, na hapa imeleta mzozo kabisa katika wao na wenzao ambao wanaoishi huko. Tumeongea na wandugu zetu huko Afrique du Sud wa Kikongomani ambao wanakuwa huko, wanasema wako wanalala nje na watoto na wabibi na mabwana, wanakosa hata jinsi ya kujifunika. Na hapa wanalomba kwamba gouvernement congolais inaweza kuwasaidia, kuwatetea na kuwasemea kama inaweza kuwa mzuri, wamoja warudishwe, na wale ambao wanaweza kuendelea mbele basi watupe mwingine mainchi, na hapa inaweza kuwa vizuri sana, sababu wako na mapapie yote, ninawaitikia kukuwa wako pale. Wamoja ni wa refugee, wengine ni watu kawaida wachuruzi, wengine ni wakaaji ambao wanaishi huko na mapapie, na wengine hawana mapapie. Alors wale ambao hawana mapapie warudishwe, na wale ambao wanakuwa nayo waendelee. Tunaona huku kwetu tuko mzuri sana, wanaweza kuja huku wanainvestir, wanajenga, wanalima, wanafanya nini, na maisha tu itaendelea. Bulaya yako ni pale kwenye ulijenga, njo bulaya yako ndugu yangu. Usizani kama utaona bulaya ingine isipokuwa pale kwako kwenye uko nako. Njo kwenye uko nakula, njo kwenye uko naishi, njo kwenye unazala, njo kwenye lakini kwa batu ni kwa batu. Kila siku mimi nazoeaka kuambia vile, kwa batu hata ujenge building, ile building haina faida sababu itabaki tu kule. Na hapa niko naambia wakongomani ambao wanakuwa Amerika, wanakuwa France, wanakuwa Belgique, mukumbuke kujenga kwenu, mukumbuke kujenga, muuze mashamba kwenu, muache kuuza. Hata kama umeshaje nationalite ya kule, watakunyang'anya tu hayo, na unakia jikuta unakuwa kabwera unaanza hangaika milima panda shuka. Nimeona wakongomani wengi katika barabara ya kwenda Malawi wanakuwa na miguu kabisa, wakitoka Johannesburg wanaenda mpaka Malawi na miguu. Unaona ile mwendo ni mwendo mkubwa mrefu sana, lakini kutafuta tu kwenye wanaweza pata amani na miguu. Hili ni ingine esclavage ambayo iko inaonekana katika Afrique du Sud. Hii kabisa inaleta changamoto katika roho za watu, inaleta changamoto kabisa kubwa katika mioyo ya wakongomani na wa Afrika wote. Uganda imetangaza tayari kama wa Afrique du Sud, wa Sud Afrique batoke katika nchi yao. Uganda ile imetangaza kabisa hayo kupitia
huyu chef d'etat major wao mtoto wa Museveni ametangaza, amesema kabisa huyu Kaine Rugaba jina yake inakuwa nguvu sana, lakini basi ni hivi, ametangaza kusema kwamba wa South African warudi kwao kabisa. Tunaenda ngambo za Minembwe. M23 imemaliza siku mbili, imeonyesha kwamba iko inafanya mkutano mkubwa, yani ilikuwa ni mkutano mkubwa sana. Kulikuwa Bertrand Bisimwa, kulikuwa Lawrence Kenyuki, kulikuwa na wengine wengi wa Twirwaneho na M23 wanafanya mkutano mkubwa hapa Minembwe Centre, na wao message yao ilikuwa kusema ya kwamba Kanani mutaiona lakini hamtaifika hako. Yani wanani wanasema wataona Kanani lakini hawatafika, yani inaonekana kama Minembwe njo Kanani yao. Yani Minembwe iko prevu comme Kanani yao, na wameutilize le mot kusema ya kwamba wataiona lakini kuifika hapo ni problem. Alafu tunauliza na hivi Minembwe ama huku Minembwe Mulenge ni inchi ingine ama ni Mkongo? Sione kwa nini maaskari wetu wa FARDC na wengine wanakuwa wakidanganya population. Kuko mabongo zenye wanadanganya, tuko na drone, tuko na misile, tuko na manini, tuko na manini. Sasa kama muzone rouge banaweza fanya mkutano sawa na hii ya kabambi hivi na hakuna ta intimidation ya drone inapita, ndio maana mimi nasemaka bazalendo ni watu wakubwa kabisa. Tuko tunawapigia mikono. Unaona kitendo walifanya hapa Bukavu, mpaka Bertrand Bisimwa na Kone Nanga abaezi oze tena kusema sema watafanya mitingi ku place, kama biko wanaume wafanya mitingi ku place tuone. Me koma mu zone rouge kwenye wanasema ya kwamba kuko deployement ya ba militaire mingi sana, lakini batu wanafanya mkutano na banaimaliza sa meme problem. Tulibambia hapa hayakuwa wakati ya reconciliation, hayakuwa wakati ya campagne de reconciliation ile ambayo mzee Amuli ya Kutumba alienda kufanya kule, swandi zake gouvernement inamtuma afanye reconciliation pamoja na Banyamulenge. Nikamwambia hapa kama haiko wakati ya reconciliation, hii ni ile ni systeme politique ya wagaoko, wanapenda waoneshe vile komsa bapate kisha kujinfiltre mwile majina. Mina wazia tulipasha bakia kuneno moya kusema ya kwamba inyapa de Nyamulenge Mukongo, hakuna Banyamulenge Mukongo. Hii ilipasha kuwa kauni yetu kabisa Wakongomani. Mimi sifuchikake na sina haja ya kwenda pembeni ya bitu, hapana. Tulipasha bakia na ile kauli moya, na hii isikwesa vile kuvertir, donc kutosha kuvertire Mukongo ya aba batu. Unaona, ukiangalia mzuri ile mapicha ambao wametia inje, siaminie kama ni za kweli ama ni za namna gani. Ukiona ile mapicha wanatia inje mara moya, utaona Wanyamulenge wamefurahi sana kupokea hawa watu, wamefurahi kabisa sana tena sana. Alors hapa hatutasema sasa ni ile unafiki ya population, hapana, hii njo ukweli. Na waliambia Amuli ya Kutumba hapa, walimwambia we njo probleme, we njo shida, hatutaki kitu, tulete we amani. Jwani abakwambia Twirwaneho, jwani abakwambia Sematama, jwani abakwambia mebalimtaja yeye. Unaona kama hapa kuko probleme, ndugu zangu wa Bembe, ndugu zangu wa Vira, ndugu zangu wa Rega na wengine wote ambao mmekuwa hapa katika agglomeration ya Haut Plateau de Minembwe. Muyue kama Fizi ikikamatiwa, Baraka ikikamatiwa, Point Zero, Mikenge, Akenge, Kalenge, kule kote kukikamatiwa, mujue kama lwenu lunaimbwa, unakuwa bien esclave.
ili niko nawaambia ni kweli, niliwaambia kama batabatemea mumate mkinywa mukakata mukasema tungoe kwanza tuangalie kama biko bae. Samba alifika Goma patushitusha nzo na gisi biko bae. Babukavu na bashona gisi biko bae. Bauvira balionja kidogo biko bae. Bakamituka njo bangali na waza eske banakuwa kai. Alors mufanye angalisho, inchi iko naenda. Inchi iko naenda kabisa bandugu yangu, tufanye angalisho. Ponda subscribe yako, fanya share kwa watu wengi na uangalie video yetu uimalize na usaidie na we msaada yako kwa inchi. Na ningehitaji kutia nguvu wazalendo kabisa na utafuta ingine mwae possible ya kusaidia inchi yetu kwamba isije ikaanguke mikononi mwa adui. Asante.